rejoice. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. I will rejoice. I will rejoice and be glad in it. Glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. Oh, that's the day. Oh, that's the day. Na faya eleli, na faya eleli. Tato oli oli, tato oli oli, ma fia fia ia, fia fia ia. Oh, that's the day. Na faya eleli, tato oli oli, ma fia fia ia. Oh, that's the day. Oh, that's the day. Na faya eleli. Oh, that's the day. Na faya eleli. Tato oli oli, ma fia fia ia. Oh, that's the day. Oh, that's the day. Na faya eleli. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. That the Lord has made. Afai wa etani tonole asole ne na faele atua tato te oli oli ai amele alanga mai amene. Alanga mai haleluya. Ia fatalo fatu ile pa ia male mamalo tato ai ngale neita yao. Fa feta ile atua ile ola male malos. Ia ai fa pena foito lau fofonga fia fia iui lava ina malulu le tau. Ia ele tu ua tato mafuta fatasi avele vi inga ile atua. Awa ele o se mea fa le au ngā lo tato tauti ngā ile ali. Tato oli oli ile ali. A fai siva mani lo no floa. Pe tatu iluma. Fa mafana fana ile tino amen. Yeah. Oli oli ele ali, oli oli ababibi. E fama oli, olo na lofa, tuno awasi sili. Oli oli ele ali, oli oli ababibi. E fama oli, olo na lofa, tuno awasi sili. Fia wa ai ona manuia tamu ayoia Yesu le Mesia le Mesia haleluia utatola fia wa ai ona manuia
O te wala awatu le hama mawhaarolo. Ole atato tutu whaata silunga. Whamai upo le pese. Ole oli le ali. Ole tato marosi le Hallelujah. Whawhetai le atueno na whamalolonga. Atato te le isauni tato te whaita po I le tua. Ole atato usu mai tato pese. Oli le ali. Whamai le upo le tusi. Ole manongi ole ola. E o atuai le ola I lesi. A whai wei fia. Ba ai atelo uso e le o tau fia le nei taia. Ba tua whala. Po ai elo ata amene. We're gonna sing that song. Oli le ali. Olo malosi. Malato malosi. Let's go. Oli. Tafia oli ya tausul pese se ilonga tatou te smile le lei ma tatou sauni ya alu lo tatou te saunga tasi la va te tai mai Yeah, let's walk. Walk. Loi, la, walk. Ole, ese le lue. Ese le walk. Savali la no kan savali. Tato lewa o maile savali mam, ya tato savali fantastic sau. Yo. So. Ya, va ai lai fa tai le ya mam man. Walk. Beta. La. Second. You. Paleina ole mamalu male manale paria ole paria la ele malosi male poto pulea ole tsama oli le ali olo malosi oli
le paria o paria la ele malosi male poto pule hawa o itama Fala male na o le mamaru male manale paria o paria la ele malosi male poto pule hawa o itama o itama o itama Amen. Ai tele ialu ave lau tau langa ile tua. Fasanga ile sitangata ma smile ma fata alofa iai. Mamau lungale me iai lo tato watua. Ai fasanga ilo uso. Yeah, tato maua le mafana fanda. Ato wo ile atua mo ile mafana fanga tili. Awa yom na mia talo si ilo lima le nei tayao. Mai. Amen. Mala au fa malo longa le atua le nei tayao. Fa mai fa salamu o Yova o lo mala malama ia mo lo wola tanga. O ai e se o te fefe ai. O Yova lo wola o te maua. O tau e ia te ai. Fai tau lan fa upo e fa. Tasi al mea o te ole atuai a Yova. O le mea lava lea o te sa ili atuai. Ia o nofo le falo Yova ia so uma o lo uola. Ina ia o lo atuai le matango fio Yova. Mo o sa ili lono malu malu. Ao e langona le tai ao e fa lave lave ale tino le tapua inga. Si iman fa tua tua ile le tai ao wa e malo lo. Wa e fia wa tatou mau al fia tapua ia e tuli atu fafo le loto popole le fefe mai o Yova lo malama o ia tauni le leitaia o tatou te tapua i le atua mamalu wa fio ia i tatou le leitaia o Amen o lo ia te oe o lo ia te o lo ia i tatou le taia o le ne ye le o mamao a tatou wala au o lo whaafafonga mai le tatalo le nei tai au. Mātou sauni, mātou te whaitau langa ia te oe. Si o mātou lima, ma mātou wifo ia te oe. Mātou te whai mea moni, ma whai mea tonu ia te oe. O lo e fia le nei tai au. Wha malolo ina o mātou mawhauwhau o mātou tino o mātou tangata atua se o mātou tapua ia te oe lo mātou atua. Ele o mamao. Yes. Amen. Ya elangona la wa e fia tapua i mai whaafitai. Yes. Ele e mawhaia se mea whaalave lave o le tino na vei se ina i tātou tangata o whaifea ngainga e lo tātou tamaa. We exalt thee, we exalt thee, we exalt thee, we exalt thee. Tato lima fayatu via oe, via oe, via oe, via
inga o le atua. Ia vi ia oe lo mātou atua. Ia oe. Via oe. Via Lima, alalanga via oi, fababau. Your holy name, be Lord. We praise you, exalt you, Lord. Exalt you, Lord. Be oi, Father God. Glory, glory, glory. Be oi, be oi, be oi, exalt his name, exalt the name of Jesus. We exalt thee. We exalt thee. We exalt thee. Exalt the name of Jesus. Glory, glory. Hallelujah. Yes, yes, Lord. Ia whane ina oe, ia whamanu ina oe, lo mātou atua.
Yes, it's a sea of mato lima ya joy. O for atu le vi ingo le taulanga. We worship you this morning, Lord. Yes. Glory. Yes, Lord. Yes, Lord. Get closer to you, Lord. Draw nigh to you. Yes, Lord. La
matulima ya joy. Sio matulima ya joy. Fanalu. Lima ya joy. Taulanga, fai taulanga, batulau taulanga, le jayao. Yes, ma joche osi taulanga ya te oe, de mamalu oe. O tangata malana taulanga i le nei taiao. E ofo atu masifa. Mai taulanga ia te oe. None like you.
Faila chayao alo fa maoni yes el mama toro kocho mama machara hallelujah ala langa ile lai chayao fa maoni elelei fa maoni oe alo fa oe lo macho kochua Glory, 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 glory. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Amara Mimoso. Mama Seria. Hallelujah. Toro kocho chocho. Mama
Sebatu lau patu le tua le nei tai o a e langona ma tātou langona lona fio. Malona pa i o tātou loto le nei tai o ai se ale whaapea atu ia vi ia oe. Ia vi ia oe whaapabau. Ele ai se tusa ma oe lo mātou watua. E moni o oe o ana nafi o le aso le nei o le whaapabau e le suia. Mātou te whaamanuina oe whaapabau le nei tai au. Whaafatai lo file mu. E leo leo inai o mātou loto. O mātou mawhauwhau. O mātou tangata na ia le leima mātou i loa tili oe. E matau tia. E pa ia e le suia. It's none like you. Thank you, Lord. Tūlo lima tāmatau lo whata le nei tai au. The Lord whaamalo longa le tua ia tātou malava I tono le whale le the healing power of Jesus. Touch us. Iai se mai e loa ia te oe. Le mawhau fo i olo au mai e te mai. Whai mai le upuna whaitauina le tai au. O lo papa o lo olo oe lo mātou watua. Sulu atu ia te oe te mi whaingata. Mawhau pisi the stress. Whaalawe so se mai e whaalawe ina in the name of Jesus. E tofu I mātou ma le manao I le nei tai au au oe o le anganga lava ia e te sila fia mai I le nei tai au le mātou tula I atu. O ai o whaanoa noa au mai lo fia ma lo file mu. To comfort our hearts. Te talo I lato mai moa I le nei tai au o e u whapena o na maua I mai o le tino. In the name of Jesus. Talo mo le ainga o konfrenisi mapaya. Mana o mia mai le talo mo le ainga le mai se lato uma o whapena o na mamai. In the name of Jesus. Mato te taulo suafa iai le pule, iai le mana, iai le whaamalo longa. Ia o atu I so se vaenga, I so se tasi o mai moa mai. I New Zealand, Samoa, Amerika, Australia, so se mea. Whaafitai lo mana whaamalo lo ke riso. Ia vi ia oe le nei tai au. Mato te whaape atu ia te oe le vi inga. Nei masa uma se ia oe le whaavavau. Tātou alalanga whaatasi, amene. Praise the Lord. Tātou malala mai lalo whaafitai. Ia le tua le nei tai au. Whaafeloa I le pa I o le saundinga. I tasi tātou lotu I le nei aso. Ia ona tātou tu ua leo tātou whale le lua vai aso. No winga tātou lotu o tua le nei tai au ma le nei aso atoa. Whaafeloa I o tātou mātua. Dan mamam. Ia le li. Tai mai lo soifua. O fole nei tai au fia vi ia le li. Ia I pel whaamalo longa whaawau o le tua ia te olua. Mātua o le maola. Tāpua I mai le lua whanau I Australia o Amerika o Samoa ma so se vaenga lava o e ua. Ta ua o lua o mātua. Ia vi ia le tua le nei tai au. Pa ia maulunga whalau whainga ruenga mo tu whaltua. Mai se foi le hao sina. Tama matina matutu o le tātou vasenga lea. Whaafelo I atu I le nei tai au le sumai matala mai au a mese fo le talo. Mo le ngā luenga le atua. Sunga le whailutusi ma whalitua. Mese fo le vasenga o to ina ma whalitua ma senga o te akono mo tu whalitua. Whaafelo I atu le nei tai au. Pa ia maulunga le soundinga. Na ye matutua se ia o lava ia tātou whana witi o e o mai moina le soundinga o le nei aso. Ia vi ia le atua whaafitai o tātou maua le nei aso fau le lofo le li. Ono le tātou toe
asosale nei e ia nei fa'asisilanga tāua ia le ngata sila fia tātou ia e mese fo ila tātou e whaafonga mai o le asalo lumanai le asosfulu ma le asono o iulai ia ma le asosfulu ma le tolu ia o le tusao mai tātou sauninga i Samoa i lona taimi le nā o le afo le iwa i Samoa ai le afo le valu i New Zealand nei au se tālia pei o le afo le ono ia te outou ia mai te wai tātou sauninga tusao mai Samoa le tātou whaamanatunga ia mai se foi ia nisi o tātou sauninga le lalo lotu uma ia le maola le lalolangi ia le tātou sauninga le nā aua le te misia ia vai lau taimi ne te wa tātou moe loa le tātou sauninga le la o nisi o whaasilsilanga ia mo le nei tai au i lato uma o lo omna o mia ni a tātou membership form mole vai le officer pe atu le lotu a mai se foi tātou i tātou numbers me uma lava fa mala malmatu la atu na atu le tātou page ia nisi o fufu ngolo la lela atu o tātou ngaluenga ia tele o tātou me uma na la fatino i lungo tātou page ia nisi folfolanga la atu sunga el fa filotus ia mo fa silanga le nei aso ia ai foi se me o toi fa manatu atu le o malanga nisi la ufinga ngaluenga sunga ya tau sanga fou ia lea ua malanga atu i Samoa ia lea ua toi titi tātou toi ai atu fo i le sunga ya tia lea fo tātou mafuta le nei vai aso ma le tai au ia ona o le wala aua le tua i siona huso lea o tātou toi mafuta ai salo le nā aso le vai aso mātou toi malanga i Samoa ia o le tātou mātua e malanga tai au i le tai au a tai au ia ai fia whaatofa ia ino saua whaatalofa ia whaatofa ia ia vai foi fai au lau so te Lord Paulo ta telin tātou mafut south fai ma lo pasta manu ia lau malanga ia te tātou whelua e dunga ia ai ma ai le tātou page e te tanga ia i le la afsosoani atua le fai au la tau le tātou foi page ai po le nei tai au tātou samuli muli le nei tātou e kalesia le nei tai au manuia le famuli pe ia la matutua ia ste foi sa no atu tātou tama ia tātou tama fo ile o le sa no le fionga le tua le nei tai au moli atu familianga mo le kalesia ia tātou foi pese ia tātou pese ma lo lava le lo tutele le li man ma lo siono mana e u ana lu aso tutele o mo ale lava tot fela via Yesu. Amen. There's a sweet, sweet spirit in the
mole o le aonga sa o yo yeni si o le aonga sa ia tula i fa mole e mes pati fa manuia mole o fai pesa te nga lunga le tai out Hallelujah, Lord. Atalo fatu le nei tai au. Suela tusi le Lord Cornito lona mta upe lima. Anai le roilo la talata mai luma. Lord Cornito lona mta upe lima. O fai upu e sefulu lai pito ilunga. 2 Corinthians chapter 5, verse 1 to verse 10. O avanoa le leie tala ina yo tatou loto i le tala le leia le atua. Me foi lea e te o le avanoa o tatou wheloa ima mafuta ai o le avanoa le lei e whaafonga ai lo loto i le whetalai mai o le atua i a te oe mau tatou uma. A whai o maua lau tusi. La tatou whai tau whai upu mua e o oile. Se fulu. A maua lau tusi sauna mai amene. Tatou whai tau whaatasi. Iam. A wawa mātou I loa a whai ele petia lo mātou whale a pitanga whaale laulangi. Wai te mātou le whale mai le tua. O le whale le whai e lima. E whaavavau I le langi. A wafo I bo mātou whioi le nei whale. O lo nau tele le fia wha o fuina I lo mātou whale mai le langi. A whai fo I wha o fuina I mātou. E le maua I mātou e le lablava. Wao I mātou e le nei whale apitanga. Bo whioi I mātou o lo o mawhatia. E le ono o mātou loto ina ia tō e se ina ofu. A ia wha o fuina. Ina ia tō whatu moana ina le uvale I leola. O ia fo I wasaunia I mātou mo le nei lava mea. O le atua ia. O ia fo I wafoa I mai le wha maoni o le anganga ia te I mātou. O le nei, o mātou loto te tele le au noa. O na ua iloa, a o mātou no nofo le tino, o nofo ese I mātou mo le li. A pua o le whātua o mātou sava valia. Ai le o le tino mai o mea. O mātou loto te tele ma o sili lo mātou mana na o yo ese I mātou il tino. A ia no nofo I mātou maleli. O le nei, e mātou te no nofo ai, pe mātou te lena nofo ai. O mātou loto malosi na ia fia mai o ia te I mātou. Wa whai tātou tutu umala tumlava I luma o le nofo a wha sino ke riso te tawai.
Na ia taitasi matalitali le mea na whaia i le tino. E pei o le mea na whaia. Pe le lei, pe le anga. O te fia tala noa ia te oile nei tae au. O le ola, na te tō fatu moana ina le vale. O le ola, na te tō fatu moana ina le vale. O le whai upu nai lima. Lo iai le whai tau na e pito lava i lalo le whai upu e lima. O i whai pe wha, pe wha. Ina ia tō fatu moana ina le uvale i le ola. E taua ia o lo tātou ola. Ai tātou te ola i le ola. Na te tō fatu moana ina le vale. So, it is good for you to understand, to live a life that can swallow up what is mortal. O le upu tō fatu moana ina. O te tango whao ngāle me vo i lea e tango e tongi se mea i le moana. Po le moana sau sau. E ngoto tua e le vaia. O lona winga voila. O le mea leo o le uvale. O le mele o leana te wha luma luma ina le tangata. Na te wha mata ngā ina le tangata. What is mortal tried to destroy human beings. O te tala noa lai lou loto. I le ola lea. E le o le ola lea e te mana vaina i le ea. Po le ola lea e te mana vanava mai ai. I'm sorry. A ole ola lea. Na au mai e keriso. Po ole ola olaia Yesu. Langa ole ola lea. E o mai fatasi malmele o le malama lama. E leo le malama lama o le sulu o le la. Po le mumu o le moli. But the life that is in Jesus comes with the light of Jesus. So ole ola lea. Ma le malama lea, e o mai fatasi. A ole ola ma le malama lea. Na te whaaleanga ina pe, na te whaangoto ina i le moana. Mea e te lei loa, na te whaamatanga ina oe.
Fai mai le tala Ioane. Na sau Yesu. O loo ia te ia le ola ma le malama lama lea. Ai fai mai, e le talia e ona, e lona nuu. Jesus came with that light, and that light a olona nuu na te le talia ina. Because if they don't accept Jesus, they don't accept the light with that life. And only that life with the light can destroy what is mortal. Langa ua tele lama le whaseina le laulangi. Langa a ele malama lama ya Yesu. E matu ai e pongi sala vai le mea na te whaamatanga ina oe. Mana ia i o tala na Paulo na e. Fai mai leo Paulo. O te fia ofu le na. Leanga nei te iwa o le lava la maa. A o le ofu le na. O le ola e iai le malamalama o Keriso. Mela na tala no ai Paulo il momoka ni tom ta ubas fuluma le lima. O le tino oti, ofu le tino le oti lava. O le tino i vale, ofu le tino o la pea. E le tu sei tu ta ua le pusa oti. Fato atu fa ofu ta ua yai. So even though you're living and you're breathing the air, you need to put on. What is immortality? Ta ua iau le. Alo malama le lei. Fai mai. Ele ngata ele italia lona nuu. A tau lona nuu tau tala ya sauta. Ele italia ina e ona tangata. O le whanau atoa aper amo Israelu. Te ilo oe o mea ile so. Lai whaasanga lava Israelu I whaingata. La fato a ele ia o se furu pasene Israelu wala talia Yesu. After ile tua, mawala mano nu ese. We have the opportunity. But church, be wise. Mo mawala mano nu ese. Faifa leila mano. Aiza, langa toi fa Yesu lona nu. Lona winga pe folinga mai. Ona tia ilo leo tato. A ole ava no leo tato maua. Ofu. Le tino ola pea. Pui oe. Mai le meta fa se. Na sauia Yesu. Mai lona nuu. Mai ona tangata.
The only person that accepts Jesus is John the Baptist. Melanai, whairitala lea Yesu. E leai se profeta na whanau se manawa o se whawhine e sili a Ioane el Baptiso. O Ioane el Baptiso, e le I umi se taimi na ngalue ai. Ai e alu Ioane. Wa fulfill, wa whatau no le mea na sawai. Ai mai leo Yesu, e leai se profeta sili a Ioane. E iloa le sili o Ioane. I le ofu rai ofu ai. E le iloa e mata. E le mapaina pa I ai le lima. Ai vai mai le tala Ioane. Na awina mai le tangata. O lana moli mau. Na te moli mauina Yesu. In other words, paua leo tangata na te moli mauina Yesu sao. O tangata e ofu I leola e yail malama. That's why there are a lot of false prophets. They know how to read the Bible. Langa ole moli maua Ioane. Le tangata na yante ia leola. Olo o yaile malama lama. Eva ai a Yesu, fai mai, o le mamoe na te ave ese le angasala. O le moli maua Ioane, o Yesu na te ave ese le angasala. O le mele tupu. Ua sau le mori mau na te whaamasino o tangata. Maola, be very careful. Mele nā le ua tele na whaaluma luma le lotu. Ua tele mea mata ngai te tupu I le lotu. Oisea, e whaamasino sino. Ele isau Yesu e whaamasino o tangata. He came to save. But the church, if you find lata o whale whaamasino. Le ai ele isau le whaamasino. O le sau la la sau Yesu, ele to sau la vea I tangata. La sau la whaamasino o tangata. Ai mai le taimi na fia mai ai Yesu o mai le taimi ni. O le mission na lava Yesu, o le lava I tangata. E te le o fua loa le ola e iai le malama. O lo vai atua I le o se e ngofo mwhaamasingo. E vai akua I le o se e ngofo mwhaamasingo. E tuai mai lo le lotu fai iai au whaamasinonga. E te vai atu loi ula vale lana whanau. Ialu iai lau whaamasinonga. But you're not thinking, am I going to save those people? E mafua mai. Langa e manao mia e oe mao. Leola e iai le malama. Awa foi. O le wai loe Paulo. O le tino lea e tino ai. E oi. Be nofo e le isa na tala. E oi. Pe ata maia. E oi.
Pe ke fia oi, pe ke le fia oi. E te oi a. E hala na oi. Because the body that you are wearing always grown. E oi. O le oi na lea. Le whaingo fia e ona mai lei tātou. I me umae. Wa tātou tele no noa. E whai fe au e whaalumaina. E whai le tofi te le i le lotu. E whai le matai te le i le ainga. Ai o le whaingo fia i on whaalumaina. Ai sea. O le whai longa le nai tau mai ai. E le o fua le ola. E iai le malama. O ia le na te follow pata tō ina. Po le tō whatu moana ina. Me leanga. Ua pispisi ala langi. Whai ngō fia fo in pispisi ala lotu. Ua le ilo pe la vea. Pe whamsingo. Langa iai mea. O le mana na ia. Ae leiloa. O lo iai tonu le. Mei uvale. Na sava vali atua apera amo. Malonga nephew le o lota. A o lota. O le vaai apera amo ia lota. Se pea so na uso. Wa amata ona. Whamanuia le atua ia apera amo. Ua manuia atua i malota. Ua whai au na apera amo. Whai au na lota. Aina sa vali atu lota. I tuo apera amo. Peia se atali o apera amo. Whai atu apera amo lota. Lato e maita ta ato nale. Ia ta mo e lota. Na mata loa ona. Whai la fumanu. Whai atu leo apera amo ia lota. Lota ia watu maoe ma moe na e fiama. Povi na e fiama. Ma vai male. Ma au na ia watu na e au na ia te oe. Alu atu lota ma vai atu ia apera amo ua. Ua amata ona fia mhisa lota. Rona winga. Ai whalongo atu lota ia apel amo le leo o lota pe a whaia na auna. Pupula mako maka. Ua o te lota. Ia ua foi lai au auna lota. Ua fia misa foi la tau. Lo bona fai ai se au na apela amo. Ile au na lota. Sisi. E whalongo. Kwa kou o mai ngai a. Fai mai foi le au na lota. Pe mau kia mai ngai pe a. Kusanga kou. Whalongo longo atu apela amo.
Ua mata ona ese le meu savali ai lota. Fai atu lo apel amo ia lota lota. Aune imisa ta ua. A ua va lea ma moe ma povi. Va lea toi ma au auna. Aua tate va lea tu ai. Are you okay? Fai mai lo leo aper amo ia lota. Lota! A e alu i le tau matau. O te alu i leanga vale. O whapea. O te ofo ia lota. Ai le whao ngale le ilonga whai ai. Oe kuale i loa e lota la ua maulu mai le mea ngake. Whaalu mai na ia. Vai atu lota. O le whanua la ua tasi. O kalamana ia. Vai atu la lota e apel amo. Amo. O ai la ua tasi. Mana ia. Suli. Vai atu la apel amo. Ia. Halu loa. Ewa merta tu spa ia. Ua whaasanga lota i le atua. Ele i whaasanga le tau matau. Ele i whaasanga i leanga vale. Hau whaasanga i le atua. Ia apela amo. O apela amo. Sawa. Ua sawa le makua ia. E unga ke ufa ingo ia pua mo ia apela amo. O whapea. Wow. Na avatua ia yo le tofi. E leilo, whato asaua na nei. E sau lo le tu ai ngā style na o inae tau mai ai. E le o fua le ola. E iai le mala malama. Na te leiloa. O tōtō mama komoro o tangata whale tōnunga. E launga tasi le whanua. E ola le leila au. A o tangata o le makua leanga. Not knowing. O le mei uvale leua. Savali ia. Ti enda e leaka. Ia, ua kūru ko alua. Ua pei ole whangu māsimari. A o siana whanau teine. Na koe whanga ngaua ia lota. Ai ana ofu lota i le ola e iai le malama. E whai atu la apel amo. E ale launga tasi. Whapea lota. Si le atua ia te aula o tira mua moi le atua. Because God has a life with the light that can swallow up what is wrong. Young people, wa ai oi te wa singo makai ke lear ko ai nga ya ke oi. Alua ko e fia poko. Po ngalo ya te oi. La le fa atali mai so toma makumoro. Ona me fingata. O leilo lota. O me vale le wasa vali ai.
Even though, nana vai atu al mana ia i lana vai. That's why I didn't pray to be a pastor. I didn't pray for that. I didn't pray to have a big church, a ministry. Na matalona i ainga pe to lua sunga Mikaele la matai watu mangai wala varka ko. Wala va I fraka vale kau ke pingi ai ka ko. O te leilo. E mawhai o na whaasa valia ua lea tu. Al whalawelawe. O te leilo po whele me whaaluma inga ia. A whele me whaamangui ia. Melna, I don't look left or right. I don't want to copy any church. Po ai ala tangata e whaonga ina ele atua. O ke lewa ai ai. I thank God for that person. O te whasanga I le na te au mai a le ola. Nga te whapupu la mata o lo uanganga. I le meleanga. Ai sea, ke o soa la upasi se meleanga. Umae, le upunai whaonga o le lava lava. Atamu, o whea oe! Nau whalongo I lo leo. Ho tiro e tau. E mata ngale mele wo ia. Lalau me wo fai. Koe ai la au. Te lor vea utuk tang tue whamatala tia te oi. Ai ana whaato e se loi kai miringa. Pe fai lea tua. Wha mole wa uanga sala. Wa aiale la au. E tele imana au tango ai. Ti rope wha pero lea tu ia wale lei. Wa fai lai loe lea tua. O tangata e vai. Ale mea leo fai yaku e lafi. Ko si o so. Ma fai mai o le fafinge. Al fai ngala le tala whamai, o le whawhinge, o oenga e au mai al whawhinge. Ele o au leanga, ele o whawhinge leanga, a oenga e au mai al whawhinge, are you alright? Whakuloa lea tua, whafo malma whala. E alana o whai atu ni melea, o le tele meu te tupu I lalang. Kele meu tupu te kwa kungu. Eu mai wa whaaluma ina tangata. And we try to solve the problem. Wakako kau mawhai, wa wakulau advice, wa wakulau wa. I'm telling you, esel me mga oile atua. You have to put on life that can swallow up what is evil. A o le ola lana, le whaamatala e Paulo, e oi il tilo, menga le alenga mui, aisea, e oi. E ke le oi lo, e le mui foi. Al whalawelawe, e oi ale mea. Whai mai o ke whai whe au loa. Sisi. E suru lolo vai se vai lo ke kuai. Nga e kari kongu le mo le mui o lo roko. Uma e. Fai kengi mea. Vai atua lo fal fai au a inga le va koi kupe mea ai mea nga. Au tama fo ianga e pe e whaale fia loku. Makua ingo ai ai.
atu Ioana le baptiso ia Yesu fai mai. The only one can take away the sin of this world. Mai paua lea ngā o ia te ilo ena sau Yesu ilona nuu. E avaku ia le ofu lea o le ola e iai le malama. Ai le karia e longa ngu. Fai mai lo Ioane, e te mola o kale Ioane mta bua mua. Fai mai lo Ioane. O ila tau na talia. Ua fai ma wha nau o le atua. Pe iuteia, pe isala elu, pe ngu ese, pe le kaulia lako wainga. A la tau talia Yesu. A la tau whaatua tua ia Yesu. Ua ame ia Yesu le ofu lea. O le ola e iai le malmalama. O le ofu la le iai le ola ma le malama. E ufufina le tino oi. Te vai tu la e fia. Fai tu ea. Ai ufa tau sau tawa le fau. Wa mai le hai na matau sa vani mai mata maiti. Alal me la te fia ai. E ai ua maua se tau fale. Leo le hai maute le lisi fa tali au. O fale ale awelingo le mea. Ale hausi. Fa ai tu le fia va pea. Fia e foi tu atu lotu atu. Tau sami tau kuka mai. E rei fai ase mea ai. Ai halanga fia. It's a life with a light that can swallow up fia ai. E leia te oe loa. Le ola lea iailo na malama. O lai te alala ilo no foa. Ma tilo le la e o tangata le ma nai atu ilo ofu. A makalonga po fesa uai. La wa e wako e kei loa. Pai mai o le ainga maki valai sa mo se vai ngale o fia ofu. Fia kama mamafa inga. Hai sia, wa makanga mui le loto. Ia fai aku le kalao lea. Po uma e on tangata wha masino. E alana e fai a tala o lesi. Wa e mana o e fai sau pūlou wha masino. Ai va ai atu nei. E ono wha mau o tino ana le lua wha mau lai mau mai wala inis wha mau. Kai minga o e whai ai. Atu o lolo loto watu lo ofu tanga sui inis wha mau. Wa e le wha masi noa tangata leu wha le ton. Awa e va ai i le atua. Po le ale lavea ina lavea i al tangata. Melena. E mata utia i ale mori maua. A Ioane el baptiso. Ai vai le whainga i Yesu o saunoanga lea. Whamai ele aise, pero feta na wha nau se manawa o se whawhine. E peio Ioane, tusama Ioane el baptiso. Whamai, a o le iti le malo o le atua. Rona winga, o tangata ia sa uni e oile langi. Po o tangata e oile malo o le atua. O lo o latou o fua le hola. E malmalama. La vetu lea,
e le wha amanu po ia i o whangalau soifu. E saule mea kinga, wa e whaakarikari aku iai. Ala no whapea ai, ma kirilo inga. Pea kei. Me wala te vai tu me te tupu laulangi. Pengi mea kei kei. E tau mawhai ala tino, e whai se mea. E whake iai oi. Whamai, ngā moe a malu a kua ia. O au mea ngā whai ale alu siaki oi. Aia, sao le leia. Se ngā kamalu fo kai kai. Kake leilo. E korokola kulo tau sanga i fiku se fu. Waka ke ia i le oso mai oi. Si mea kake le i mawhau fau ia. Tai mea ngā wera mai. A o e fo ia e kuku a mai ngei. Not knowing the body that we are wearing always grown. E alfa tau mele ofe keu ai. Sa wa lea lala ni me tumo i tangata maata ata. Nal fio ale fale mai ki ngālo. Whaftaile li e tele i o mea e tau puni ele tina hoi. Aftai wa ola lau au tele i oe, uma e tangota wane, ia tu ulau talinga, e sau e vui le wha fresh mai ai oe. A te ilo e talai umaloa, e vai atu ale ta tia mai o lau tino. Ka le fia fai kingo ai ngai kingo. Malo ama. Foi se tele, wa foi tele si la fia te mi la ola iti la ufana. Ma tango tu si mai e tele ilo. O le mo ko asifi o ngau ilo ki kide. O la ke si ir kai mi le pepe ai. A te leilo. E ia le aso e fai a on. Oi lo kama. O le kuri fa kolu ai nga male a on. Al taimi le na si e ola i titi le fa pea. O te manga oi lo ua kali ile ia fai malo ia. Ia uma e wolo ia. Fapia. Thank God for Jesus. Olingo tu sa petele sa ulvala au le la fai atu. Wa voi vatula utala langai. E o le close lo loko isi au fanga king. Ya o isi au fana utini sa tino lapu po au vato wala iti ale ala toti fat talo si ele iso nga faia la ko kai ko rua awa alu le to rua to ina sau te vato wa pa e anal fa fe o fe ai ai se lai ono tino. Ia tau fatu to rua. A tele yo tatu mea ai mai. Ele ai se mea ai. E fatu saina oe pe alu.
Ua ono le tino. Ai mai se ape a oina. Uma le stato woti. Sauma le stato woti. Sauma le stato woti. Ina whainga o iputi. Talo sia o ofu le ali i le hola. E iai le malamrama o else. E whaima ia. Kua kofia ai ke pua aso. Awa ai lone le fai ke pua. Ko ka ma e fia ke pua. Oh. Hallelujah. Ai te lea mea. Na fai neile lota suafa matai. Ma lota manatu e. Maua mai ei sata i e tonga ma sata. Ai uma e. Na o mea alu. Na o mea. Whapea la o e. Ele o tau tala le tino. Ele wala ala atu al tina a wao. O mea lata wa inga le fai. Ma fai. O sao i o fai ava. E ngofo le tau kala. A ke wako al fai ava. Ua alu alonga ki. A wafo ilai ma mawhai a te ia. O sao ngā tai li mawhe. Ele fa pele anga ta malo, al mo le loto ta malo, e a lofa. Ilanga wife. A pea soli. E fe ai wafula. O ma fau i le melea. Ina ua fai mai Paulo. O te leo manatu ia o walu. O te fia no fai le tino le nei. But because o le oio le tino le nei, I want to go. E sili ai lo walu. Fafo ila le ua. Fa ia tu Paulo. A tuai nalu. Ei unana le mauale. Hola e whaavavau. Ele o whaapela o fia oti Paulo. Ai ona o le oio le tino. Ai sea, e ala na oi le tino. Langa o le tino o le tele i ona manao. Ti ngana i lona tele mawhaia. Ai a o nei na manao. Ti ngana i loa ele la walan tupe maua mai ai. Ai a o nei na manao. Te au atua na uia. Hala. Se. Ele i loa si la tu ai. O le wano whatuanga whaatau o masel au le whanua lai sa moa. Umae. Ua e vai aku le vevesi ua vevesi ai. Ia mata loa. Ua ele ilopo ai ai halu i ai. Ua whaalongolongo tala solo. Ua fia mauale. Fautuanga. Peke alu ai le whaife au. It will never answer your question. Pe te lua whekau i mase angelu. It will never answer your question. Lope te wheku le angelu e whamai. Whaikau kuspaia. Anga ua i ngāri kuspaia.
ia laina tau tangata. Wala tu talia Yesu. Fai mai le tala Ioane. E leo le totona la tau whananau mai ai. E leo le loto o le tangata na la tau whananau mai ai. E leo le mana o foi o le tangata nga la kou whangope. O ia tangata. Awan foi. O lau sunga mala o foi se sunga. O toto au tatou mātua. O mana o tatou mātua. O loto au tatou mātua. Taka kou whangau mai ai. Aru siri. Hoi la tangata lea. E winga ia di sau noanga lea. O ila tau na tau talia Yesu. E whatua tuelo ni suafa. Whamai. E leo le kokolong ka mamalong tingang whangau mai ai. E leo le manao long ta mamalong tinga. E leo le loto long ta mamalong tinga. So go and check yourself. Melan na iti toto maua lunga loa, e lato e whameli fo mai. Te loa to wa inga le sa ule la inga le a. O tangata ia o fua leola e iai le malamalama. O te leo fai atu i leola lea e te mana vaina i le ea po au fo. E leo le malamalama pe o le malamalama o le lama le susuru o le moli. O ina e tau mai ai. E mongi alo ukalia Yesu. Pea no fai atu. My whole life is church. O whang hau le loko. O loko ka maanga whai le loko. Na o wola mai le loko. Ao le haso na uva ai le vavenga na whai ai lo nis. Whaola mai le oti. O sa lo whai le atua. Whapea o ke loko o ke iloa oe. Whapea o la tali o le whaife au o te iloa oe. I thought I was born in a Christian family. I thought, I know you. Now, please, can you help me to know you? Wo kang yama o taut. Wo le lola taimina o moe. Hau vai atu ila umiti wa sau le malama mai le langi. Saua taia ila uvai. O no fai lunga. Kwa ia ule loa po le halea mea. Taimilna. O kere loa ia mea o loto Pentekoso. O kere loa o kere. But in God's plan, wa whaasino mai ele atua le awala. Ia o talia Yesu. Ma o whaatua tua ilona suafa. So whatever problem I face, I always ask Jesus. Langai le mana ia le mea lea se ilonga wa e wha ilonga kuro wa e ngasi. Wa e fiwe wa kuai le ai ale kari. A makalonga e wapea. O le tua wha mole molea. Kusai ki koe kapa kui lea kua. Hawa levan ka kai solo oe. Melea. Once you sau noa loa confess with your mouth that Jesus is Lord. Believe in your heart that Jesus died for you to save you. O le taimi alanga e a makailoanga e ofule e yai le ola. E yai le malamlama. Langa laila a lui mai oe. I meor kingo.
Ai utalia Yesu, ava le vaverti o lima, ai vai le mela e olai. Te li lope mo i pea. E ala nau fai atu. Ua wha manu po ia i o whanga, pe ua wha ke ia ka kou le kele o mea se. La he tausi lau whanau, e te lei lole me tupu ai. Lea la lua wha ai poipo, kisi aku lesi lesi. Anga ngai vai kwa ua maka kourong ngi fo kourong lauru. Po sui o fōlinga, whalung kuror kala mai, anga le ai ka maiki, waka keka. Ke rua le ingo ngofo inga maiki. Nga lua fia ngofa o lua ke fia kisi o i leisi. But the body, e oi ki. O si au to alua po si au mana mea na e manatu. Po o lea, ai ngā falling ai, you still love that person. E oi lolo tino. A makanga esel me te kai ai ulangona. Pei a siria ko kenga ma ua mua. E te toa latu e sue, e whai mai, o longa maaleanga o kia ngawha. Ea? A wafo i wa matou feoi le nei ola, mo le nei fale. Olo nau tele i le fia fao fuina i lo matou fale mai le langi. O le malama, o lo i le ola lea. O le fale le na, o le langi, wa au mai i le langi. Ngai tele a whaupunga whaupu ai e. I saunoanga apostolo mai la tontus to seal to spay. Na fai mai ole ola, ana fa matala i ane ole ola le e yai le malama. Fai mai. Ava ai mai yai pongsa. E fefel pongsa. E le mawhai e pongsa o ngakalia. O ngakali. Le malama lea. O lea ta e anga tuala langi pongsa. The world is facing darkness. E whaasanga ai me pongsa. Me valena, wa tumu i ale lalo langi me o tonga fiti. E halu atu lo e le ma faina no fo ma. Failo ilonga kaseni. Ka kusi ka ingo len ka fai poipo. Ka nga uma ka ke ape a mauale.
Ai avai atu le oi le loko sole. Ai le lopo whawhenga. Nga au maile me voi le alua i. Au maile benefiki male. Christians, are you all right with those things? Taku lole ka ule ofisa. Pele so ko lo waru ka malo. Ar tonga fiti le me. Ia maua mai aile, so. Lang foi leu fiai. Leu oi. Pole i longa solo le me. Tupo na alfana. Kire ka ua iai. E te leilo. O lota leu whaasanga i aso toma. Makomoro. So even though nga fofola tu iai le ato atoa e whai aila na whiriwhiringa. Ai nga kilo lo i mele lei. Ai le tilo i le atua. Se lo mea. So if you're here today, if you need something, oi ngai te vai. O e vai se whangua launga kasi ma le maanga ia ma lea. Me ngai le kali lo i New Zealand Australia. E le kali lo Australia perkangia. E le maua lo perkangia. I alu lo i whiriskia. O le i loa le tali ai sea. E le iwa ai le atua. Ai nga wa ai le lau tele o le whangua. Po fea pale e po. Hano le anofo mai o. Anga kou o mai i ngei. Anga kou o mai i ngei. Monga fo o kou i ngā. O au tolu o pe whainga luanga waku i Samoa. O kere saua. Ai vai le hika o lo kua whainga. Whai mai. E ke kou mai lo whasia mai. E le i losi o kua whainga. O hau lewa ka lia Yesu. Po le ale a vatu a tala i tele me maua i ngei maa. No way, Jose. Na o saulo i New Zealand. Tole. Awanga o saua i lesi aso. Au whainga luenga i lesi aso. Wa lewa whakari haku nga luenga. Malo ola ku ngal whainga luenga. Tole whainga luenga mai ai le alu mana soa ko alua ko bea. U whapea. Anga o Samoa. Whapengela o ke ka whalua keki. Awa foi lau te whainga luenga le PC te mina. Lani. Whetari ei. O tale whakau mai le. Ai le lola walu ka whalu makeke. Au sau ngai nei. So le kele ngofo i lalo. Se ilonga e kale. Nafule ngol mea. O ianga. Se ilonga e karsa moto. Te ilo e le aso mua na unofo i wa usala moa. Whapea. Whapea ele maua ui i. Le ana whaine iau si teili o e sili aku o e kau le maua. Le inga luenga e whai. A le usau nge afu mai a. E sauri tatongi. Mukua i o kale la vaa. Ai whawhetai le atua. O toi whapupula o ta mata i a Yesu. Sa o ai le leia tultalia o Yesu. Wa ulewa ai ima ua o ulela ngona ai ti ngā o ngā ruenga ma me whapena. But something good
Ua kupu i tonu o lo uola. Te ilo, whailo lau. Te ia le whailo lau miti. Ua ave au le langi. Mau tiro tiro aku. O leo te alu e whaile lotu. Aringi o ke rei tatalo au ke whaia se lo. Whai mai ma le upu ia ke au. Ua uma oe malau ngaluenga. Lela e alu ke full time i le lo. O le mena u whai ngaluenga. E to tolu mātou whai ere. Te sele mātou tala no. Mātou mātou to. Mātou talia umai Yesu. Nea lau u wha matala i le awali ia. Le mea na wha ali mai e le atua i atea. E vele tau whai mai o tam. Mai te loa e te alu lo. Mai lau pus whai ngaluenga. Whatu le ai. Kusapo ke alu ke alwea ui whai makou. E kise makou meanga. Ke alua uma afe au mea. O te i au te leilo. O leisi aso. A tu mai le pule. Ana tu mai le pule mwhai mai. Kuki, can you see me in the office? Maka okay. O waru lo. Au le taimi leo lai pisi al ngalue. O maa ka ue wai inga meo transformer ke kele ia ma meo power. Wanga le mena. Oh ka. Na wal watu wa. O vai e tu, lasa whai mele pule lona fua. Wha mai, can you sit down? O ngofo le ilalo. O ngofo ilalo, kango maraka lor ke kusi. Whai mai, this is your redundancy money. O whai kue. Lei misa ukala. A te loe, o tau tala mai ale atu. Wa whai ua iloe le atu, le tala le ua ilo uloto. Ua makanga whaila ukala le atu, a ele kulia o ke le anu ese marangalua. Ko te ia kua le pule. Hai sau whai mai a kiau. O loko kongi muli rea. O tango kula ila o keu kusi lenga mai o la a kure o le mako kengi. Wai mingan mako kengi waka penga o mea whainga luenga. Vealu ye. Fatu. Wa u lewa redundant. Lewa maila. Ai va ai le keloi. Kua e lunga le fo mengi, o le inkia wale palau vale. Wa wala wa ika le pule leo kuli a, o leo walu a le pisi ngalua. Ia o whako, bye bye. O sau o oso kongor ka vale walu, fa maila o kala. Kere ropo aira kongia lo vale le. Whamasangi ale le atua man ngake. Hi. E ipuki mal whalawa le ato ngafua, ipuki mal whalawa le ato lua, ato lulo, te COVID, wala ile tko ngai ato ta, ko sa wale ti vai, ato le ipuki ya mal whalawa. Ke kanker fongi a viri melo kinga. Kuki, wa mai lai. Ia, le mangu ia awa fitai. Ea, o e manga o mia, le hai, le ia mea uma fa fitai lawa. E leilo, o lo ke fia ai. But I learned something new. Mo vai atu nei. Sole. Whangau me lau whangau. Koe a aku pusaoki. Me nga ako sila ma le whaiwhi aura le pese me lunga iong. Ko tiki ako upusaoki. The hard life that I walked, I learned something new. E alua ka avale motorway, whankole whainga ave si singa loi maka, hawhe kua, ele whapea o wika.
a whaku le pa I mai o le atu e tau, even though leo ke whaasanga I ke leo le mau whawhikau. O te leilo, o le loku le la whai, ka woki mai lea, ka woki mai lea, ka woki mai lea. Whaapea. Ana o le ui mai ngai le ka woki o le oawhi. O te le he o le loko lea, whawhewhenga o la vea I tangata le aoki. Whatua te akono na, ai ko inga wale vau. Wala au mai a maua, le ainga o mai, a mole mole su mai. O le umatu wha maa vai. O le la auki. Ma watua, ma te takalo ia I lunga, e le wha pe ma te takalo ia ola. Hawa ia te I maa ua le loto, o le atuanga ke la vea. Te vai a kuile me pese waki wanga ua lolo a me vai ilo al kao le whaku mole. Ia ko ale kisi ai ma, whaile ma kakalo ma. Ma fita ngisi ai lu. And then we left. Ma te o ile whale. Ai vili a kule aina. Whamul mo lau sunga. O le wako e ola. Melena, po le a le mai ki ngā inga malea. Pe whai mai la auti. O te lewa ai la auti. O te wha ai ia Yesu la veai. E pule Yesu. A ia sila mai lea tua le loko. Mena leina na ese ia le tu langa o Yohane el Baptiso. Langa o langa moli mau, o le moli mau la vea. E le tau whaamatala I nā tu e seisi I a te oe, mea le kupu I a keia. Aisea, wahe ofo I a te oe mau, o meanga o le kupu mai a kako. It's the body that we wear. O le tingo, lea kako ke ofuai. Lea iei tinga. Lea iei le oi. Lea iei whaingata. Ai anana e ave oi le langi. Ave tā ui le langi. Pe a whai. O le ka mori mau. O le la vea. E le whaapea I te vai kulola aoki mai I aoki loa. Mena I te watua mai. E ole mea sili au aluskoi inga. I'm telling you, I never think of that. Even though peo ke vai koe le mai koe tinga inga koe aoki. I don't want to think about death. Why? Langa o la moli mau. O le la veai. E halanga o la moli mau o le la veai. Langa o le tangata o talia Yesu. Nganga au mai le moli mau. E la veai le tangata. Lopo fia ta oto atu. I lo tau au. Si au tama. Lopo fia te tala atu, se langona o si o uso, kerusiano ia te oe. A ua le open mafa langona o tangata. Nge ike ifo ua e se le mea ke mi loa i ele mea. Mea lea,
Pe ta wat se whaafita uli o seisi ate oi. So, young people, even though your parents never say anything bad in the family, I want you to pray for your parents to save them. Why? Because they are leading the family. Because if you are single today, one day you'll get married and you will have children. And now, oh, o le melenga o ongo ya siok pinga. Talo fai siok kama mafasanga ngimea. Ayo kere ilo. Dress yourself with the life that has light, that can swallow up what is wrong, what is mortal, what is evil. Na vaile, tātou te le whaamasinsino ai. People are no longer, they don't trust the church anymore. Boleh kali konga kanga kaloko. Foi leo, suru mai tanga kai fia. Hola, ayo mainga. So le engo foku le loko mpulo ufa masingo vo ianga le. Wah, malo ea. Wala ia. Yo hi fore fa sanga le mala ianga le. Na. Awan ia te oel moli maunga. Ayala nga le nga ave ese maoi. Inga ua e ofu I le ola. E yel malama o Keriso. E te ofu loi le ola le nga. E I loa moli maunga saua Yesu. E la veka ua. A makalonga e whaapea. Now, po uva ayatu le lalo langiringi, wa o fia lua, o te fia ngofo I lunga I le mela I le atua. Lenga au maia le ola, e iai le malama. I want you to close your eyes. O ia whai wa saunia I mātou mo le nei lama mea. O le atua ia. O ia whai wa whoa I mai le whaamaoni. O le anganga ia te mātou. O le nei. Wa mātou loto te tele ai le au noa. O na ua mātou I loa. A o mātou no nofo I le tino. Wa mātou nofo ese I mātou mai lele. Melna, ai la ngona nei o tino tinga. E oso mai ale tingo vai mai. Au fe Yesu. Au fe Yesu anga e kalia. Fai mai Paulo, o lea tātou te nofo ese mai. A olonanga, le au maia ia te tātou. Inga ia kākou, o ofu I le ola le. E iai le malamana, o le ola le. E te waaia kuai, I le meleanga. Ua ngoto atua. E te vai koe mea kau whasase. Ua mou a kua.
E te vai aku i le mea i uvale. O pei o se mea e pa u le moana sau. O lilo atu ia te vai. You are free to lift up your hands to Jesus. Hafa isi taimi maftia lo loto. E loto le maftia ngale na fa yate oi. Hafa Yesu na etalia. Ona te lua no fo ese. O Yesu la no fo mai laki. O hele te lo fatu le lala. Fai mai lo leo le talapolo. Ua matou lotu tu tele. Ma ua sini lo matou manao. Ia o esa I matou le tinoni. Ai anu nofo I matou. In other words, it's enough for you to Aolo loto le no for mailo wali I o autafa. Even though o le te lua no for ese marele. Nele na ia il metinga. Isi dia kula kala kama il mekinga ia ke oi. I learned this. How we nailo lot. Mai kami ngai lo savalinga lo savaria. Or kami wala. Or kami pese I waki. Fa bela oele o li fola ngono le tino fai mai. How fe Yesu na Italy. That's what I love. What Paul said. Oh, loto telia. I love what Paul said. I have the confidence. And I prefer to be at home with Jesus. Even though I face difficulties in this world, here we are. Leo te whasara I meti ngā o lo tini. Hai whai mai le ola le I malamalam. Na se lota. I lona wa ai I mea. Pei ni mea mana nei o lala. Ai na te le iloa. Le whawhanonga lai sang. Fa pena voi pe ai ni me tinga ai. Te whasanga ai. Whatever situation you go through, don't look at the problem. Because the filling of the flesh will make that problem bigger and bigger and bigger. Olehan metinga fasanga yele luo ngali. Whatever I metinga. No mekinga ka yellow king. Ka yellow. Fan.
The life that Christ has provided for us, it's available. Ole ola lea mai a Keriso. Wavano mo oe. Aftai le whakaus whaloloa. Afkai le wakua se whaife au. E vatu. Ele nasau la vea ia te oi. Me mana aba ai tangata ia Ioana le Baptist. They thought he's the Christ. Aba ai tangata ia Ioana le Baptist. Fa pela to ol Keriso le. Onga olanga mori mau. Te lolo mamalu o Keriso. Ole mamalu o Keriso la ile tangata. Nga te ola inga le ola. E yei malmala. Ola nga moli maufu. Eleva aile leanga le tangata. Aiva ai. Ile lave ina le tangata. Let's all stand. Tele fai atu te saulu mai. Ai te fa maulala o ile atu. O si ilo lima ile atu. Mai fai atu ile atu. O haulu nei mo oi. Fa fita ile ona. E ia ile malamana. Ina nei fa se ina. Ele ngata iti ngalo ti. Oh, me tau fasi. Sing the song. Let the church say amen. Let the church say God has spoken. Let the church say amen. Let the church say amen. Let the church say God has spoken. Let the church say amen. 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 God has spoken. Let the church say amen. Make this your response. Amen. Whatever he says, from the healing of your body to the rising of the dead, no matter how you feel or how your world is real, we'll battle on through the night, 'cause you're gonna win the fight. Even in the valley, standing at the Red Sea, continue to say
pa ia nei lo tua oi. Tangata nei taftafa mai te talo mo ia. Talo mo le wa talo ia I taimile nei. Be a witness. Ia fai o oio se mori mau e la vea I tangata. Awa o tangata na e o le langi. Oe leo lo e te talo mo le tangata e la vea I le tangata. E sili atu oe ia Ioane le Baptiso. Whamamalu oe le atua. Nanga te le whamasino le tangata. Hai te la vea I le tangata. Whai o tau o ulangona I alom whanau. Aua nei tu ua. Lo te talo mo I lato. O whanau e lata ia te oe ta mamal tina. O whanau e le lata ia te oe. Ia tusa ia I lau te talo I teimi u. Wonderful Jesus. Palepa o lo il falmai. Ya te o talo la vea. Talo mo palepa. Pafta Yesu. Jai leola forward to ina mo palepa. Wa uma matfutianga o le tino. Tuna te palepa yo a. Hallelujah. Se uso melitari. Hallelujah. Amen. No matter how you feel, amen.
Maftai le fetalai o lo nganga mo I mātou. Father, we thank you for the revelation of your word. Speak to your church the revelation of your word. Tuinata la ukalesia o maumunia. Ilato o maumatou mafuta nei taeo. O fei tu o le lalolangi o lo mai moa mai ai mamatou lo rotu fatas. Father, bless them with such a blessings to be in your presence, to know more about you. Ia manuia I latou, whalongo I lau upu. Manuia I lau upu, ia ola I lau. Tātou malau fio e manuia. Lo mātou te talo e ala ia Iesu Kirisu. Lo mātou li I lo mātou whaola. Tātou ala lau whatasi amen. Manuia lo tua oi. Nei a lalo mai le I lalo. Ia, tui nātu whele tusi whaftai. Okay, malo, thank you. Salamo Sofia Fia ina peseia Fatau patipopo Lana vasiva mani e iona luma Tavita le fai salamo Sofia Fia ina peseia Fatau patipopo Lana vasiva mani e iona luma Patia, Olona Rofa, Leo Maualuna, Amoria Leana, Upumoni Maleola, Leo Watamawa, Aile Salotona. Ia, tatu lai me, wai lua mai aso la la pakoi. Tatu sisima,
see